Elena Kuzmiškina no Pēterburgas uz Latviju atbrauca pirms vairākiem gadiem. Imigrācijas iemesls – precības ar rīdzinieku. Drīz piedzima dēls. Elena dzīve Rīgā sāka no nulles, nebija ne draugu, ne darba, ne arī īpaši daudz iespēju kaut ko uzsākt. Šobrīd Elena pārstāv gigantisku ASV uzņēmumu. Pārauga aptuveni 500 cilvēku darbu. Pastiprināti mācās latviešu valodu, lai zinātu to augstākajā līmenī, un apgūst vadības psiholoģiju Rīgas menedžera skolā. Самый грустный период был в сравнении, да, то есть я когда уезжала из Петербурга, у меня была активная, очень интересная, насыщенная жизнь. У меня был и институт, и обучение, последние курсы, у меня была очень интересная работа в политической партии, где постоянно были люди, движения. Эта работа была практически круглосуточная, особенно в период выборов. Ну, постоянное движение, постоянная динамика. И когда я закончила диплом, вышла замуж, мы оформили все документы, я приехала в Латвию, в Ригу. Сначала был период эйфории, да, от бесконечных прогулок по городу, по Юрмале. Это было так здорово, что вот я теперь живу в Прибалтике, которая тогда еще для меня казалась какой-то такой таким романтическим местом. И мы всегда, ну и вообще сейчас с петербуржцами я когда разговариваю, они идеализируют очень сильно Прибалтику. Прибалтика — это что-то такое, ну, очень интересное, романтичное и притягательное. И я после Петербурга, суетного, где в бешеном темпе люди живут, это огромный мегаполис, где очень большие темпы жизни, суета и ну, такая паника, так скажем, да, и все время стремление работать и бежать куда-то и что-то делать, и на, так скажем, на духовное какое-то развитие не остается времени, при всем том, что там есть возможности большие для этого. И я оказалась здесь, где совершенно иной темп жизни, где все спокойно, размеренно и очень тихо. И у меня первое время закладывало уши от тишины. Я когда гуляла по городу, я не понимала, почему так тихо, почему люди ходят так медленно. У нас так не ходят медленно. В Петербурге все ходит очень быстро. И вот сначала были какие-то такие моменты, да, и я наслаждалась просто тем, что я поменяла место жительства, поменяла среду обитания. Я ей наслаждалась. И потом, когда уже вот эти пару месяцев прошли, да, когда я отдохнула, я поняла, что дальше. Какая-то такая потерянность была и никчемность, что работу мне не имело смысла искать, я уже была беременна на тот момент, ждала ребенка, и мне надо было просто отдыхать и как бы ничего не делать, заниматься саморазвитием. Вот. И вот это было ощущение потерянности, самое страшное, самое непонятное, что мне некуда идти. В то время, когда у меня разрывались телефоны, у меня был ежедневник постоянно забит встречами и какими-то мероприятиями глобального масштабного характера. А тут все, я в чужой стране, у меня нет уже того номера, у меня не звонят телефоны, и мне некуда особенно позвонить и некому прийти. Есть только супруг, который все время на работе проводит, и все. И есть его друзья и жены его друзей, которые мне, в общем-то, чужие люди были на тот момент. И вот ощущение такой потерянности, ненужности, это самое страшное, это самое тяжелое, что переживают люди, поменявшие место жительства. Я сама знаю по себе, насколько тяжело приехать в другую страну с другим менталитетом. Когда я переживала все эти первые годы, я немножко больше Лены живу в Латвии, я переживала это в одиночку, мне было очень сложно. Когда подружились мы с ней, я надеюсь, что я ей в какой-то мере помогла. Когда накатывало на нее такое отчаяние, я тоже через это проходила, поэтому, когда я наблюдала за ее переживаниями, я очень прекрасно ее понимала и сочувствовала ей. И в какой-то момент я просто ей сказала: Лена, отступать некуда, давай держись, надо преодолеть это. И, это просто такой момент, это где-то полгода, год, который нужно просто пережить. Izpratne par situāciju un cēloņiem, kas imigrantam rada nepatīkams izjūtas un dzen izmisumā, patiesībā ir pirmais solis, meklējot risinājumu. И уже от того, как они отнесутся к этой ситуации, что они дальше будут делать, плыть по течению и ждать, пока кто-то позвонит к ним в дверь, к ним придет и скажет: давай, вот я тебе работу дам, там учиться пойдешь, да, такого не бывает, это только в сказках так бывает. Или человек начнет развиваться и придумывать себе проблемы, преобразовывать их в задачи и следовать этим задачам для того, чтобы добиться каких-то своих уже других целей, которые он перед собой поставил. То есть у каждого из нас есть разные представления. Вот как правильно, как неправильно,
что должно быть, что не должно быть, что другие люди должны по отношению ко мне делать, что не должны. Да? Мы усваиваем эти привычки, можно называть стереотипы, зачастую с детства. Многие из них нам помогают, но особенно когда мы попадаем в новую обстановку, для себя полезно критически их переосмыслить. Легко чувствовать себя жертвой, и тогда ты ни за что не отвечаешь. Ты ссылаешься, у меня такая жизнь, потому что я живу в таких экономических условиях, да, это от меня не зависит. А если бы я родился где-нибудь в Америке или в богатых Арабских Эмиратах, у меня бы все было по-другому. А так я плыву по течению. Да? Это позиция жертвы — плыть по течению. Общаюсь с теми друзьями, с которыми повелось общаться. Работаю на той работе, на которой как-то устроился, и не задумываюсь, это то, чем мне стоит заниматься или нет. Случай помог понять, что нужно чего-то добиваться самой и нужно менять свою жизнь. Случай помог определить, что нельзя сидеть на месте, нельзя быть лежачим камнем, а чтобы жизнь была интересной и чтобы получать удовольствие от жизни полное, нужно что-то делать, нужно шевелиться, нужно жить. У каждого есть возможности, если он активен, если он видит в жизни возможности, а не причины для того, чтобы ничего не делать, да, выстраивать свою личную жизнь, свой собственный успех и увлекать в это других людей. У нас есть все инструменты, чтобы жить хорошо, жить правильно, жить интересно. Нельзя терять годы, о которых мы будем потом жалеть. Нужно жить. У меня нет времени скучать, нет времени грустить, хандрить. Все время идет движение, динамика, все время люди меняются, люди что-то предлагают. Есть люди, которые сидят дома в 4 стенах, это касается мигрантов в первую очередь. Да, они просто, у них нет, им некуда выходить. Они так думают, что им некуда выходить. Ikvienam ir iespēja veidot savu dzīvi, pašam kļūt par tās autoru. Позиция автора, она совсем другая. Это ответ на вопрос, зачем я сегодня такой, как это помогает мне достичь моих целей завтра. Сегодня я занимаюсь в жизни такой работой, для того, чтобы завтра стать тем, кем я хочу стать. Я начала с того, что я начала себе придумывать поводы выйти из дома. Когда придумываешь поводы выйти из дома, оказываешься в иной среде. Даже любой поход на выставку, в театр, на какое-то там собрание, мероприятие, может быть, презентацию. Любой выход в люди, он тебе дает какие-то новые знакомства, новые шансы, новые возможности развиваться и жить дальше интересно и хорошо. Для Лены, на мой взгляд, самое сложное было то, что она, приехав сюда, оставила всех друзей, подруг у себя на родине в Питере, родители там остались, и здесь ей было сложно в первое время. То есть ей нужно было находить новый круг общения, потому что общались только со мной, с моими родными, больше расширялся круг знакомых. И со временем Лена, мне кажется, сейчас пол-Риги ее знает. Я тоже домохозяйка, у меня ребенок, который уже пошел в школу, и вот она пытается меня тоже вытянуть, активно начать работать, заниматься чем-то другим, да, свою жизнь обогащать чем-то еще, кроме домом и работы. Что-то еще свое должно быть. Она довольно общительный человек. Она очень коммуникабельный, хорошо коммуницирует с людьми, у нее много подруг стало здесь. И то есть сейчас проблемы такой совершенно нет. И наоборот, даже сейчас происходит так, что мы не знаем, что нам делать. То есть столько звонков, хочется побыть вдвоем, уже хочется наконец от всех отдохнуть, выключить телефон. Это освоилось, на мой взгляд, и знает Ригу уже лучше меня, и знает все лучше меня. Я бы посоветовала приезжающим сюда людям смотреть на эту страну как на свой дом, и тогда все получится. Оставить какие-то предрассудки, стереотипы, а просто если здесь твоя семья, значит здесь твой дом, значит ты должен здесь позитивно жить и позитивно относиться к этой стране, тогда все будет хорошо.
Libānietis Basels Vegbe ieradās Latvijā, lai kļūtu par ārstu. Topošais neiroķirurgs strādā Paula Stradiņa Kliniskajā universitātes slimnīcā un arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Es esmu ārsts, rezidents neiroķirurģijas klinika Paula Stradiņa Kliniskās universitātes slimnīcas un strādāju arī pārstu, stažieru ātrās palīdzībā. Viņš pie mums jau gan arī pilns 5 gadus strādā. Viņš iziet pie mums rezidentūru un rezidentūra 6 gadu kopsumā. Tagad viņš pabeigs 5. gadu, vēl 1 gads viņam palicis. Man bija tāds jāizlem, vai nu mācīties Libānā par to, ko es negribētu, kļūt par arhitektu, vai nu tomēr sameklēt citur mācības pārstu. Un tad jā, vienkārši trāpījām Latviju. Viņš bija mans students, Latvijas universitātes students, un tad viņš te bija neiroķirurģijas ciklā. Te es varu salīdzināt, ka viņš ir ļoti labi iekļāvies, viņš ļoti labi apgūs ir valodu. Ja mēs runājam tieši par latviešu valodā, sākotnē mūsu mācības bija angļu valoda ar latviešu valoda kurs. Varbūt kurs bija temēts uz medicīniskiem termiņiem un tā tālāk, bet no ikdienas valoda tur nebija iespējams tā mācīties. Un sākotnēji, būtu godīgs, man nebija īpašas tāds motivācijas sākotnē mācīties to valodu līdz kaut kā 3. kursam, kad es sapratu, ka tomēr valoda ir vajadzīga. Un ja es cienu to valsts, tad, protams, man vajadzētu vismaz atgūt valoda sarunas līmeni. Jāsaka, Basels ir ļoti centīgs, viņš ar lielu atbildības sajūtu pilda savus pienākumus, patstāvīgi strādā dežūra laikā, protams, certificēta neiroķirurga uzraudzībā, bet ir spējīgs veikt savas patstāvīgās operācijas jau. Strādā visai labi, ļoti labi apgūst latviešu valodu, ļoti labi veic ierakstus medicīniskajā dokumentācijā. Tā kā var teikt, ka ar saviem pienākumiem viņš tiek galā ļoti labi. Kamēr es nesāku rakstīt medicīniskos dokumentus un nebija kas man koriģēs, tad arī man bija pēc būtības tāds tik daudz kļūdas, bet tagad, ar laiku kļūdas ir mazāk un mazāk un mazāk. Protams, es neesmu perfekts, neesmu īsts latvietis, tā kā vienmēr mēdz parādīties šādi tad kļūdas kaut kur, bet ar katru korekciju man tās kļūdas skaits ir arvien mazāk. Viņa paša tas raksturs, viņa vēlme, jo viņš jau runā latviski, bet viņš jau arī apgūst arī krievu valodu, jo mums arī pacienti ir tikai, kas runā krieviski, un citreiz ir tāda kurioza situācija, kad krievalodīgie pacienti ir spiesti runāt latviešu. Protams, bija sākotnē grūti mācīties, kļūdas daudz un arī nebija ar ko vienkārši parunāties, pakontaktēties pēc tam, kad man tas draugu loku un tādu pazīstamu cilvēku, kopš tā laika, piemēram, kad es iepazinos ar savu sievu, un, protams, viņas tas paziņas un tā tālāk, tad jā, ar laiku es jau atguvu normālu praksi. Tas ir būtiskākais, jo, ja nav pielietojams valodai, tad arī valoda izzudīs. Piemēram, mums Libāna māca franču valodu kā 3. valodā, ņemot vērā, ka es vispār nelietoju praktiski, es tagad vairs neprotu to valodu. Tagad viņš ir talantīgs cilvēks visnotaļ, un viņam ir interese ne tikai par neiroķirurgu, tas tikai apliecina to pašu cilvēku tādu kapacitāti. Tauta, no kura viņš ir, viņam sākums tā ar ļoti dziļām un ilgstošām tradīcijām. Tāpēc es arī saprotu, ka viņš ir tāds ar kultūras cilvēks. Tāpēc arī ar vieglāk mūs ar tādiem cilvēkiem komunicēties. Ja cilvēkam ir vēlēšanās iekļauties mūsu sabiedrībā un apgūt latviešu valodu un strādāt šeit, tad cilvēks to var paveikt. Es domāju, tas nav tik sarežģīti. Galvenais ir vēlēšanās. Neiroķirurģija nav tā vieglākā profesija, protams. Tā ir profesija, kas prasa ļoti lielu atbildības sajūtu, precizitāti un, protams, ļoti lielu zināšanas.
Un to nevar apgūt pāris mēnešu laikā. Tas ir ilgstošs process. Pavisam mācības neiroķirurģijā aizņem 12 gadus. Un tad, kad šie 12 gadi tiek pabeigti, tad jaunais neiroķirurgs ir sagatavots. Un tad viņš nav vēl pieredzējis, un viņš laika gaitā, nākamo gadu laikā tikai iegūst lielāku pieredzi, sāk veikt aizvien sarežģītākas operācijas un attīst savas profesionālās iemaņas. Un ja cilvēkam ir vēlēšanās, tad, kā es jau teicu, galvenais ir vēlēšanās. Ja? Un, protams, ir cilvēki, kuriem tas vieglāk padodas, un ir cilvēki, kuriem ir grūtāk viss tas apgūstams. Viņš pieder pie tās pirmās grupas, kam visai veikli tas izdodas. Un skaidrs, ka viņam nāk par labu arī tas, ka viņš angļu valodu ļoti labi zina. Viņš var iepazīties ar visu tehnisko dokumentāciju. Un es domāju, ka viņam ir perspektīvas. Viņš tiešām attīst savus profesionālas spējas un ir iekļāvies ļoti labi mūsu kolektīvā. Ir arī sabiedrisks, jautrs, nāk labi dziedāt, prot izklaidēt kolēģis. Un tā, neko sliktu viņi nevar teikt. Man arī bija tādas ļoti stiprās emocijas un gribēju jau mājās. Tas bija tāds pēkšņā it kā atraušanās no turienes, bet tomēr man tāds vēlmes mācīties, kļūt pārstu, bija tāds stiprāk. Un kā jūs redzat, es joprojām esmu šeit. Es esmu apmierināts, jā. Mums bija, kā jau darbā vienmēr ir kaut kādi, kamēr pieslīpējās, ir kaut kādas tādas nepilnības, bet to viņš apgūst, to viņš ir pieņēmis un praksē viņš apgūst arvien vairākas operācijas un manipulācijas, arvien vairāk uz viņu paļauties un arī uzticēt operācijas, dažādas etapas. Tā kā es tā domāju, ka viņš būs labs neiroķirurgs. Tas lielākais gandarījums ir pavadīt tāds ļoti foršu laiku ar savu ģimeni. Piemēram, tāds prieks ir vienkārši apsēsties kopā un pavadīt laiku. Un vienmēr ir kaut kas darāms. Otrā doma, kas varētu arī sniegt liels tas gandarījums, ir tāda sajūta, ka esmu kaut kādu arī palīdzējis. Ja ne fiziski, vismaz arī ar padomēm vai ar labu vārdu. Tur daudz arī, ko var ārstēt ne ar medikamentiem, bet tikai ar labu vārdu pietiek. Daudz lietas bija grūti. Sākotnēji vienkārši integrācija bija baigi grūta. Kā staigājām, nezinājām valodā. Daudz, īpaši vecie cilvēki, es nezinu, kāpēc viņam šķiet, ka varbūt mēs tik briesmīgi izskatās, varbūt viņi tā uz visiem skatās, bet ar tādām lielām acīm neizskatījās, arī kad viņi jau runā savu starpā, neizklausījās tik forši un tik smuki. No vienas puses var teikt, ka viņš rāda piemēru daudziem citiem mūsu sabiedrības locekļiem, ka ir iespējams ļoti veikli un gludi iekļauties mūsu sabiedrībā un strādāt. Līdz ar to tā nacionalitāte vairs netiek šķirota. Ja cilvēks ir apgūst latviešu valodu, ja viņš prot normāli komunicēties, ja viņš grib strādāt Latvijas labā, tad kāda starpība, kādas nacionalitātes viņš ir. Galvenais ir vēlme. Ja es esmu kaut ko darījis, tad tas arī man nes kaut kādu baudu. Darbs ne tikai ir darbs, bet jābauda darbu. Savādāk vispār nav nozīmēs strādāt, ja nav tādas vēlmes strādāt, ja nav tādas gribās motivācijas strādāt. Ja tas man nenes baudu, tad vispār nav vajadzīgs tur arī lieta. Tad jāmeklē citu profesiju, jāmeklē citu dzīvi. Protams, vienmēr cilvēks skatās uz augšu, grib sasniegt vairāk un vairāk, bet man uzskatās, tieši runājot, kad es esmu atbraucis uz šejienu, ka es esmu daudz ko sasniedzis. Un es būtu ļoti nepateicīgs, ja es vispār to nenovērtētu un nebūtu apmierināts ar to. Protams, gribās ko vairāk, vienmēr gribās ko vairāk. Un ja negribās ko vairāk, tad arī tur beidzās dzīve. Bet es esmu apmierināts. Es esmu apmierināts.
Ķīnietis Tao Ma uz Latviju atbrauc, lai strādātu virtuvē. Strādīgums, mērķtiecība un uzdrīkstēšanās ļāva parastam pavāram kļūt par restorānu īpašnieku. Ielicis stabilu pamatu labklājībai, Tao Ma nodibināja ģimeni. Мне один друг предложили, чтобы хочешь за границей работать. Ну, я сказал, ну хочу, почему бы нет? Это было еще не до 20 лет. Но так и собрали, и не знаю, куда ехать.